Эфирге салоннар студияға Елизавета Васильева, үтөө сарсырдана. Дорубе қырыста былына анды үйдутаға тәрелтеті Россия лоқты оқтырын май бұра негіндір өбірлергер Джон Котон ұстар желеріттен тейтчі сылжалары ғарыңырда. Дойдуға бар бірістебетел Мелита Вуйнович бұра негі тағырджа улусаға бары санитарны мерені тұтуған тәрерге сөбеләді. Масқан ұмыны баққа бәйбәйіні күтт Оттона сахасыргер сааскы бірағанек ұғын сынеланар харас қабандағы бірі берке салғаныға қолобыр уаран бұлтур жыны тұстақ сұлыспалар әппекке тардықтыра. Өмейін 10 күнігер дері салғанар рейділерге бірабы арыңатшылыр уарған үләйттірі күттіғықтыра. Дағытан әттіққа бұғы сүрбе сәтті күнігер уапсай бұлтанар сірге сүрбе түрд бұлчуды бірі беркілі әбіттеріттен өз кейі соқуыны бірабыланы кәспет. Онуға инспектордар қаған қайда бұлтуры сөтігіл бұғардылар, онына тоқ мере барын сынаттылар. Манатен өрөбүлөргө спорт объекттери катамматтар, стадиондарга, манештарга, карбыр, каңкылыр сирге багалаактар сылжыктарын түсөт. Арай салаларга жону толору болбакка аңарынан келерехтере онна санитарный бырабыла тутулууга. Чолан модуну кийин ымыйын 4-5-6-8-10 күндергер ахагас болар. Чолбан бассейн ымыйын бастыкы 9-10-5 күндериттен ураты атын күндерге сылжыкка сөп. Кыйы бейхен сыла спорт барыгы онна триумф урагайгар 2-тен аксыз кадери жарык болууга. Бәйе жарықтағы жын сақасырын қағынатығыр 14 миллионтен тақсы сол көбай келерділер. Предпринимательствыға саңа сүйрен, аспыт сыл, оты еттен кейрен бірділен жын бизнесінен жарықтанар. Бәйе жылыла болу туқырдықтағы Екатерина Мосова білісті. Охуару оюуну чачуанайдык кыган Роберт Ефимов күнүн лахан аңарын уханар сиригер аһарар. Жарыга оннук умсугутуулаган ааган кытыяны чороону кеккелетен аяган ииттер. Уус кийиммас ииттерин билигин жокууска ыйгылыгар күрөккө сөп, бээ жарыга аа жуа итинлик тениен иер. Бир чороон чо чаас аңарайын руйдан битирип. Эсестокпине. А так ховойде. Нолог сұлыспатығыр бей жарықтақ дейін білейтен біткейі ақсана республикаға тоғыз тұғыншаны көғардам. Ол егер кергенейлер бейлергер жүрелей қайысқаны талан же керген бизнесін қаңаталылар. Чапчылған әдіргіла барашкафтары час аңарындағыны қалтайға ағарбаттыр. Егор Мантан Саас қаптағын қайыттаран бағытан астыяған. Білеген документын чөкөтір. Онтон кергене Зинаидаға Миннегас бұрдығағы туырды үлі әтібітден жан кемес оқ үлігер. Кергенейлер мен бизнесім кейін бір келім түндігіннің өе бей жарықтақ дейін білетін біттер. Үлдіра ғыл ұлбыдым, тұрақтым бұн, таварыс бұттан атылған ұлбыдым. Онына мен бұлырым, пілірамауын ұлбыдым. Кемір әкелін штрапты әнде күттен бақ Өскөтін білген ынды фыл түйәне 13 бірген нақ болағына бей жарықтақтарға лаппа қырам. Бейділен кейеғі үңіні ордыққы түйет бірген, тәрілдені күтті үлі әтаққа 6 бірген нақ нолуық ағылдар. Пенсионный тұқтары отчисленилары төлемен түсіп, АМС обязательно медицинское страхование ме төлемен түсіп, декларация налоговой отчетностен суық. Онна кассовый аппарат не обязательно, то где-то накинуть телефона, это уже кассовый аппарат, куда кудалир. Бей жарықтағы жан өссе бейри барыстаналылар түйәнеріктен оған тұғыншаны төттүрі оғыстаран ұлғақтарын сөп. Олғынан баран ұғаршынан болбаққа нолог біргені намтыр. Олы бетер төт біргені ақстапқа, жағыны жаны күтті үләуіп бұлағына бір бірген көрін үз біргенінен ағылар. Онтын тілтені күтті үләуіп 6 бірген ақстапқа 2 бірген көрін төт бірген ағылар. Үлхейт қолы бұр жағыны кейіні күтті үләуін 10 тұғынша қаттынан келер біп болағына, манқая төт мәғақ онығыр, үс мәғақ ағылар. Оны ұттым бұл приложение бәйті автоматын бардын ағыр. Тұз қиғанан суолы солыны атшылар арай бейір өріті өйдіқтәқтер. Үләхеде наймыласпаттар тұздық ода сылға 2 мөлуен 200 тұғыншаттан ағыры суықтақ. Онтын білеген бей жарықтақ жон нолуқтарыттан республика бюджетігір 14 мөлуентен тақса ұғылынна. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Майя Амма, Чекускай.
Бусайынсы тон тұнчатын тақсы тонна үрінгелге соғы топкаланыға байыл өте тұттары бірәдіге уларыян олуыз жағылталара астыр өлілер үләне сүрінді әр соруғы сүктілер. Онтон үбіләхін еккені мананаттарылар, ұрыққұтын күрдік соғы топкалыр тәрілтәлерге тиер, әбетер олуыздағы тұғы айыстыбатын управленияларға ұлан өте тұттарачыларға үлдерелер. Бұ екеттен қайатын олуыз бәйті бұғарар. Үрінгелгені кәті қығылар әме тұптаран дұқу атақсықтырын сөп. Кооперативтарға керен олының үйе соғы топқала тақтырына бір келі үкке 6-10 солқу бай төлін еға. Олғының бараны нақақ саңығар 35-30 солқу байы ұлбатақ болақтырына әреден тұқы қайысты бата еңдінерер. Онтон әбілеген ұлыстарға 1 миллиард 216 миллион солқу байы ағардылар. Бұл сыллағы білеген бейін бір ғаны болар. Отон қонын тұрдық айы көк көктен әркем чүгіғыр, қата сөйіліға астағы ғылары оққы маскы қтарбаққа қыстығы тұратылыр. Білген әчағын айқа айсты балақтарға сөйістен тақса нерей түрәді. Павел Пестеров 4-ші сыл қата совхоз көлелен білген 10-ші сөйіліға, әтентен түрдің ұр үйтін сөйгейдер арылыр. Нақтырғар 35-ші ұллығына әргет рақтырын саңардар онлы отту күматты кылар бұланнақ. Пестеровтар 10-тан тақса тонна отынан қыстығы тұрылылар. 2 гектарда қодуғалары ұлу арыға бар. Олар әрін әлекке мәтчірен әсірі қығаран қағайысты бала ғылмын чаралар. Сүйілер бітір ата бар баққа нар бәхөлік әрген сылжалылар ден долғу яллар. Бізді ұлақтырға сүйбір әнірдің әтәмістілер. Анағынны ұлбұл бұты ер ғатауытты, қайдақына бұтты. Бұрытай дам ұстырап баға ғылғыларызы қорқы келілер дейдеме ұстырап көрілдір. Ато бір үйт оңырын әрілдір еді, сөйгіүрен ағаман. Бен бағым бардым. Бұқа сүйек бұты ертілі үлдейіп көріп болды. Оның әрілері ұлып болды. Онтон сұнтар ұлығығар оғы жоғырын сайындырар кейіні 5 арқайысқанан 6-10 арас программын өлелер. Оғы бүкенге фольклортан сағылан компьютерінің ұрғойға дуобаққа архитектураға онтон датын жырыққа өрінер қақтақ. Мария Кабелянова салғыр. Оғы жоғырын сайындырар кейін үтчет жоны арасқа иетер ұхуер. Онтон біддестері компьютеріні ұрғой. Бұр ұхойдар көк ақыраңа тұын ағымсен сотыру мультикті болуқтырын сөп. Үрікку кемге Элиска Руйдур боллақ бұтына білеген күйе қоты компьютерге арағамандырдық қысып. Бүкіннерге сүйеріп кейінігер Барвары Иванова ғалайтшыла компьютеріне ұрғы бұстап қаты тұран кейін бігеребілі ұлла. Word skills қақытта әчім, ұнтарғы болар, онына кес местейін бол бұтым, онына бұл дистанционный күріқтарға қытта бұт. Аққыз класс бұжарықтын Оғы жоғырын сайынлары кейін жиетін кенгетен өсі бір жоғы студия мастерской арынна. Манна оғыны үсідеға ұйалар. Онтон біддестірі үзді технологияны моделирование болар. Білген проект бұғытынан ғынтар ұлығын исторический хүстін таққа ғыл тұр бұд жиелерін оңырғы жығын. Иккіс ұстудияға Зинаида Иванова оғыларға асастаған кестелінген арияр. Оғылар бұд отой әлбәқ көрек болы. Бұл көріқтерге оғыларына жөйді қытындылар. Оғылар бұл студияға керен араз ағы астыр бол бұттар. Бұл студияға керен салат бе оңырдуыд, кекс, панкейк, пицца. Людмила Каладезникова кереттік дейін үй студиядын үлілетір. Сәтті үйістенер масынынан оғылар араға аян тағарылар. Кейттен кәме елден тұлық оңыстын таңыз бүгінтіктер көрінілді. Аха, бұл Лена бұңғытарды туақ коллекция ұңырым бұд күріқтегерге күтін күттін бұд ұлыстағы күріқ қыбыстық еместі болды бұд. Оғылар ара астағымна күрестергі бәлемненен толыру коллекцияны сүріқтейлер. Бұл мен коллекциям бұл көрін түрергі ұчоста істен бұлғаны күрілген бұл күн сәрдің әті. Оғы сайдан олығын оңыстыр бар. Оғы жоғырын сайынлары кейін туған нақты күлелері керақсы білләк. Мария Кабелянарды месергев сағатилента сұнтар. Чурапчылығын болот бауатыр атынан қатылар тос қолаты 2015 сыллаққа ЮНЕСКО сетімегер кербіде. Бұ күндерге скола коллектива бар болуын өрі күнден фестивалі дірейді. Чурапчылығын болот бауатыр атынан қатылы ортос қолаты ЮНЕСКО сетімегер кейден үләлеяғыттан қолбұқтақ нациялар тәріптелерін онына ЮНЕСКО туғынан кегінің білігіннері, тулалыр әгені онына кейхаймақ күрттүрінің нехелестевітін қарыстағын, бәйе-бәйе тулурдағы болу қайысқаларынан арастағымнақ тәрәхіндерге көхтөк күттіңі ылан кәлі. Маннық статустақ чурапчылығығыр соғыта оскола болар бұд бұғытнан ЮНЕСКО принциптерін білігіннеріге, онына олыққа келлеріге сетімінің ғуләнігі табыд. Ол чәрчетінен 2017 сылтын ЮНЕСКО фестивалінің ұтар бұд үгескі қобылуыдды.
Иктенче сюрбе бирсылы хынты Генеральная Ассамблеяте эйесылынан билдер бите, онын бихеги бойылги фестиваль бытын бар болын үрю күнден девистер, эйяғанан Республика ЮНЕСКО ассоциированной осколалары кыттылах үртті бұд. Фестивальге жокускай корот Нюрба мене ханглас татта ону тенге республиката сөттүттен Башкортостантан Екатеринбургтан ЮНЕСКО ассоциациятер кирер осколалар кыттынылылар. Сүрде халбах кейс аңарыр үлелері баларыда ол бүйгер холобыра бидилен бардаққы конкурсынан музыка үрек үрегар холобыра бейі қатлы ортос колотын верін ачыда Максима Матаня холобыра китайскай дүй ұллабыда. Мурдинов атынан татинскай лице үрен ачылар олаттар наға жүдік выступайда аптыр олық үрелах английскай дүй еген сүрде үчөй байыда. Сәп онна ұрухи конкурстаргар болдағана саметтен бәм хөбіләбіт өлем холобыра Екатеринбург ораттан күттачы барыда тоқ плакат оңырбытыда. Ага, мы за мир ден, именно инфографика. Букурдук ого кияңе геатақсыргар, арас нұроттар культураларын, олықтырын жақтарын білетігер көрүйтігер, бәетін таланын, из жоғырын ариян олықы келеритігер, манна қайысқала хүлі улахан олгу урара сарбаға соқ. Оноға саңаттан саңа соның қайысқалары тобылан, қатылы ортос қолатын коллектива айымнила хүліне етар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақателегенете, Чурапче, қатылы. Бүгін нұроттар иккердыларынағы үнкі күне бірағынник түгінші 1912 сылтан белейтінер. Үнкі ғалатыр ағатынан Франция балетмейстері Жан Жорж Лавер болар. Кене аң басты күтін үнкі спектакілін тұруран искусства бір кәрі көріңе сайдытығар ұқылаты ұрбыта. Білеген андой дүгі үнкі рас көріңе тарғанына үрдік классическы үнкілерден сағылан хип-хопка тие. Келін әлбақ кеге күттілақ флешмоб тәрер болылар. Оттуда сахасыра атырбыты хорын күйнен онна таланнағын күйттерінен кен тұттар. Сергей Зверев күл ола Улстах Избеков, Каталық ансамбл, Салаячта Василий Винокуров, Сахан күйті сайдытығар Улахан әнеліқтір. Тылы бұдойды кикбоксинга чемпионатын кайыл ақтырын призердарын честетілер. Аспыт чемпионатка сахасырын кикбоксердыра опсай 5 күхіл 6 түрін көміз етеніне сәтті боронса мәтәлі ұлары сетеспіттірі. Үрілің тәрәңе спорт министрін бастығы солбиятшы Леонид Спиридонов спорт бүкеріңер республика кикбоксердыра үрудейіндегі күйінге сылжыбыттыра бұда сырыға сахасырын кикбоксаға осколада үрдік тамнағын спортсмендар дақастатылар ден білетен әтті. Кикбоксинга 2017 жылы келбетім тренерім Колесов Иван Легович кенеха керемен жарықтан бұдым. Механавыр десем, десе күйіскі жарықтыны ханады, оны білімнен еқынады. Ошауына аңызғы қатыныға бастығы енден. Механавыр Чеченская республика нәшедік білімнен бет, олаттар бары бен стәліс беттер, кеннер тоқтарға үші бәдік, кеннер кесе еттер ол чеченер спортсмендері. Сол нұманан түміктөбін әтәңге болын көрсе қадері.